along kecho atum crore crore atangka pa-ikdamsi Vietnam kejui dam hangjo hanghai. Lapu Meghalaya asor abangke Karbi Anglong alongle nangkacherai hangjo hanghai. Karbi Anglong alongle adang 10,434 square kilometer do pu chipindak chotchot amat alongle ahoi kekon chemanghuset lapen kahumri kacherai kom asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum dengdedet lapen ardi kipi kepangkreve ajok Meghalaya asor arnivang Karbi Anglong alongle ahapre hapre kacherai. Seta Karbi Anglong alongle ke 10,434 square kilometer pen abat alongle si dolang pusi kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang ta rat angno chai. Ahoi ke 10,434 square kilometer pu. Tita neli ningkan kethom angbong West Karbi Anglong, East Karbi Anglong GPS akimi namsi survey lo ningkan kethom angbong Forest Department pen lapen ke Revenue Department survey ateng pen pulote ilitum ke alongle si nangkedo 12,000 lekai, 10,000 asose, 12,000 plus, 11,000 plus alongle si. Meghalaya State atum Karbi Anglong aphan kelangplot ajok kaike amat West Karbi Anglong alongle ahoi nangkepetji aphan amek chibilor anpinlo. Lasonsi Hamren Police Station keparlo Hamren pen kilometer 30 tapat along kedamtang Aru niphai 22 arni chomang atum JCB jokjak nangpachejengsi ahoi arpong mate boundary kasemarji aphan longle kapahut asai dengpon. Bangso abirta Hamren Police Station OC pen kejapon along KSA Border Committee, SGB lapen rong arat atum adim along an damsi chingki chethanpon. Chomang atum pen lapuson asai langno mate longle ahoi nangkepet alam pen ajok Karbi pen chomang angbong kacharboji dokok an sitame dolo. Bonta kaike amat Karbi Anglong alongle amek kachibilor achomang atum longle nangkepetji abidi abang nangklemversi thekpon longbom. Pinpur me MP kilik jutdet pen amat Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate Team Karbi Anglong atum abangke Vietnam kejui damsi hangjo hanghai. Bonta lapu Meghalaya achomang atum abangke West Karbi Anglong alongle nangkacheraiji aphan ison pen ison abidi langno asaisi nangklembom. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council keja atum ahin pen Karbi Anglong alongle 10,434 square kilometer adang ke madu aphan ta chujeng bajir anta pek thekthe puke ningjebom. Bonta lapu Meghalaya atum abangke chujeng bajir kalisi a kilometer kilometer si longle nangcheraibomlo. Lasi alam pen chot kalira akam keklem pen peklangponra kethirthip alongle ahoi lapen amonsam abangke ahoi kedo arat atum abangke kar-ilo pusi chethanponlo. Alongle abangke thetan chenam. Pangrumpet, East West pangrumpet pulo tangte 10,434 square kilometer. Lapen West Karbi Anglong det sitame, dak a-district det tame 3,035 square kilometer. Lasi laso alongle ko-an dolang ma, ma avelo ma abangke ilitum anuttin ta matha meme alamlo. Along pen along, apor pen apor ahut abangke jasemet pet ke Meghalaya asor havar nangkepet along along adim theklo. Aphrang neli border chairman dobom ahut sitame nelitum la pangap pen la pu nathu nangkepet along, along longle langdam. Seta alangtum nangcherai longle he, nangkabor-i abang kedo. Lason dak thaksi dak Khanduli amat sitame dak ta ilitum ke achitim a Khanduli ke ilitum Karbi Anglong binong. Seta non abangke alangtum si nangchikimthip, alangtum si dak ke beha bepar nangklemlo, Meghalaya pusonsi bang, abangke scheme anta nangdengthai tovar tame peme-o alo, lapen the government scheme an ke daksi kape-ong, border alongsi alangtum kape-ongthu. Arlo aphan ke dak kacherai longji aphan rongso rong phlak anta, rongso rong bon anta me alangtum abangke government scheme abang pihup, hodai hup, ame alang atovar kejun alang yo, ha ke nangji kopima lasonsi kanghoi. Lasi ilitum non apo abangke longle abangke kacherai nangji kenangsotlo. Social organizations atum pen chenglok ilitum rat atum sitame, ma government atum sitame ilitum aphan ekelang pidun nangji pu abangke non abangke kenangsotlo. Athema ilitum alongle along pen along adim abangke bang kenam pathenoi, akejoi nangkepetnoi, ilitum kanahok dam dokok tahai mo aphi. Lason dak thaksi ilitum non het jonglang, ilitum thekdam long, border along abang thengpi nangkechor, thengpi nangkanghu, theng kethum pathepo, alangtum adim pen theng chithumthepo, ilitum adim pensi a truck athengpi ponpo, theng anta dak thengsi alangtum chethek, yo lapuson. Ok anta alangtum adim pen cheparhi he. Alangtum langroi ke ilitum ok parhi pulote suri pho tu nai, suri kep tu nai. Ta ok parhi ta ilitum anatthu si vangpo, arui kangthim kangthim ok parhipo, pina ho, adovai kechor tap kechor phru nangpanok tekang do. Si lahai ta ilitum restriction bidun nangji. Alangtum aphan peklem nang dan nangji. Jo lasonsi lalo thengpi thengphrang nangkekanghu thap sitame ilitum monit ta latum aphan cherapdunde dan nangji, alangtum ta pevang longle dan nangji. Nangkejui kevangpo abang ke kalanglo. Sitame no, lapuson nangkanghu tap, lapuson nangkang kethum tap abang peklem longledet nangpo. Athema la mo charvu lahai ajoine pen ilitum mo khei khei angbong charvu ta dokok tahai. Longle ajoine pen mo ba, mo aphi abang kechesorsa dokok tahai. Pen kejor kelang sitame aphrang ahut jorlo jorlo. Non abang kachelangji aphan bor-i nangpo. Athema kejor puta jahake lason ke chelang long ta dokok lang mati. Lasi la kachelang long adim an abang chelang khei nangji, ilitum chitiki nangji. Lapen ako ilitum adim alongle abang akhali abi beda nangpo pu nathu abang ke. Eson ma eson government ahin pen sitame pine a plantation punoi, kopine department a pen kopine son scheme dengponsi hadak alongle abang ke akhali bi bedet ilitum kam inghoi thai nangji. Labang chingkibomlo, non government level hedi. Labang chingkibom. Athema aphrang ta ke itanglo mati. Ahormu ke clearly da do chini. Halatum ta chini. Lapu-an ke Assam lo puthe la, halatum abang ke ka-oppose alam chot. Netum abang kroi thekthe. Pusonsi ka-oppose la rong asor atumsi ka-oppose chot. Ta alangtum ta do lahai pillar abang ke pu theklor lasi. Ahut pen ke kaphrang ho thengdakpo. Achet pe koicho ju lapuson te longlong ni adim ilitum theklonglok titi alam. Indo.